Kahit nga hanayam, baga makapugong iton. Ha? Jesus, it nga trabaho. Ano man, attorney, lugar nga baga ipapakita nga picture? Angay. Iton kadakmol iton kuan, oo. Iton kadakmol iton semento. Oo. Kita na gud, oh. Diri baga tapuran, ta. Oo. Okay daw. Oo. Baga man la, Jesus, Ginoo ko. Lungag naman it, sirong iton, kuan, na tubig na, no? Tubig na iton. Oo, oo, oo. So, yana, diri didto papaagi an mga dagko nga mga truck. Adto na agi na la didto nga Kabayungan Bridge. Bridge. Oo. Karusdak ito didto, ada kay Implaw, siring pa man nima, entonces mga lukim. Jesus, Ginoo ko, ini nga kalibutan. Entonces mga lukim, oh, tak, ito, no, ito, amo ito ginbutang. Oh, baga, kung baga harayo ka pa, makita ka may saging. Oo, oo. Baga masiring ka, "Oy, gintudkan hin saging ambot kan tulay." Oo. Siguro, nag-una ako niya, oh, ano nga, bridge, kuan. Basa daw. Team, ano? Basa. Ano? Vacancy. Ano? Ano ito? No, bridge temporary close. Out. Ano ko na, vacancy. Oy, adi, attorney. Ano kuno? Sisingabot ka di pagbasa mientras magabuhi pa di nga aton dinhi. Sige, sige, paiton ta. Ano katawag ini aton Facebook? So, gido, kadamo nawara, attorney. Ha? Sobra kato nga nawara. Wala, oh, sorry ha mga nanhiuna nga nagkuan ini ha, waray kabasa. Oo. Sus, Ginoo, ano ba ini? Sige. Basta siring didi ni Esther Alvero Asoy Daroli, "Good eve po, Kuya Rin, Attorney Abet, watching from KSA." Stay safe po kayo, KSA, Kingdom of Saudi Arabia, no? Taga-tunga ini hi kuan, Asoy, Asoy. Oo. Taga-tunga ini. Amo ba? Mga Asoy, oo. Oh, ba man ni Relative pa ito ni Doktor Asoy. Ah, oo, oo. An makarit nga balbad nga doktor. Ante kaya mga libangbang dito. Dito, kuan. Babatngon na ba ito? Oo, babatngon na ito. Oo. Hi Ricardo Docena Along from Guiuan, "Good eve, mga kuya. Tinuod ba mga balita nga hi President Duterte mahatag hin 50,000 to 100,000 ha mga makahatag info, mga korap nga opisyal ha gobyerno? Kon tinuod ini, maupay ini nga sideline, additional income yana nga nagkukuri mga tawo." Thanks han pagbasa. Ginluwas ito. Ginluwas ito niya. Ginluwas ni President Duterte. Oo. An iya siring, nasiring ni attorney. Sige kuno, kamo dida nga nagkikita nga namamati. Inin, diri ko igsusumat it iyo pangilal-an. Diri magawas it iyo identity. Tubtob ngadto taklob nganan. Waray kuno it magawas, sekreto. It iyo la kuno bubuhaton, ihuring la. Bisan kuno diri kamo magngaran, isumat la kuno it ahensya it gobyerno. Presidente, adi didi amon, nagpipinangurakot. Oo. Okay, iton balay kay sobra nin kadako. Oo, pepere na iton sarakyan. Grabe. May-ada ka kuno 50 mil. Amo niya siya. Hay na na akong 50 mil. Hi Noel Loyola nga, "Good eve, Kuya Rindong and Attorney Abet, watching from Saudi Arabia." Uy. Hi Elvis Anthony, "Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet, inform ko la." Yes, sige daw. Ano ito? Ano ini? Anong information? Inform ko la nga, bahala ba ay man di, na patient ak misis sa Saint Paul's. Okay. Iya mismo swab test 1K. Ako liwat para makabantay, swab test 1K na liwat. Tapos di pwede gumawas. Kung gumawas man ako, pagbalik, swab test na liwat, another 1K na liwat. 1K. Di ba, naging source of income ini nga swab test? Mahal man. Pamakiana ko, protocol daw. Kun di daw masunod, damo man ibang ospital nga na, ano ini, napa-patient dinhi may ibarayad. Pwede man daw kumadto FRMC, mas barato. Tama ba ini nga kabaton? Kaluoy gad talaga, basta pobre, salamat han pagbasa. Agi, well, kay private hospital ito. Oo. Amo ito no sa nga kuan naton, ano, nga problema ito naton healthcare system. Kay iton mga private hospital, patakas la ito ira pangolekta iton ira kuan. Totoo. Ira fees. Kay ano, diri man suportado iton gobyerno. Unlike kay iba nga nasod, nga iton ira, iton healthcare system is total. Oo. Waray gud babaydan. Oo. Ambot kon may-ada ngani hira private or public hospital, ano? Basta didto ira, total ito iton kuan, healthcare services. So, shoulder gud gobyerno. Shoulder it gobyerno. Puro pareho iton pag-eskwela gihapon, shoulder gihapon it gobyerno. Balitaw, no? Oo. Kita dinhi, sus, Ginoo. Ha Germany, ha Germany, ha? Actually, may invitation ako kato, an akon barkada, nabubuhi pa, no? Nag-post man hiya Germany. Oo. Dito daw, dito ko tol sa Germany, aral ka ng Master of Laws, wala kang babayaran. Mamaya, no? Oo. Punta ka dito. Kaya lang, kailangan mag-ano ka muna, mag-aral ka muna ng German language. Kasi hindi lahat English, eh. Makuri man, attorney. Sprachen Heiden. So, smoken, baga pagkita nimo it im kabasa siya na, kahit spelling ka man nasunod. Okay, no, kay iba man it kaluwas. Oo. Sprite. Oo. Oo. As in, makuri gud, makuri. Ano kuno iton kwarta kuno ha German? Kaya, Datung! Hi Alexander Abogado nga lugod, inquiry ni Attorney Abet. Ang lahat, ano, safe po ang lahat from pandemic. Oy. Listening from Muzon, Taytay, Rizal. Kumusta kayo dyan sa Taytay, ha? Ba, alam ko, binaha din kayo dyan. Nandyan yung, ano, eh, Brookside, eh. In between Taytay and Cainta. Grabe yan pag bumabaha dyan. Kaya nga yung pinagbibili sa akin dati ni General Tamayo na property dyan, hindi ko kinuha. Eh, kung impalit ni May, oo, di nagkakabahay sana ako dyan. Eh, di palagi sana akong babahain. Good inquiry ni Attorney Abet. Ano't makaradlok nga masisipatan hiton camera kon bayaan ko iton akon cellphone nga naka-record in video, either overnight or bag-o mag-alas 3 niyan kaagahon? Oh. Ambot ito. Ambot ito, waray ko ito idea. Ikaw, waray kaya idea? Waray ko ito idea. Masisipatan to nimo camera. Bahala ka ito dida ba, may-ada ito multo, may maabot nga pa iton kikik di ba? Pag may nahuli ka iton kikik, sunod ito, wakwak man. Di ba? Masat, kikik, kikik, masat, wak, wak, wak. Wak, wak, wak. Kita, abang, man gad na la makakuan. It iba ito, attorney, gini-install it mga misis kun it mister, kaagahon na nauli. Oo. Ginuon la it ira dida mga camera. Okay, waray man nira CCTV. Okay, oo. Oo, pag-ion ito, pag-uulpot, mister, kay naka-capture. Pagkakaaga kin-check. Ano oras inuli? Alagad, kay alas 10 pa la. Di na mapakiana. Ano, pakiana? Oo, kukuha na yun. Ay, darling, kape, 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 kape. Ano oras ka na umuli kagabi? Temprano pa, mga alas 9 pa la. Pagsulod ko ng kwarto, turog ka naman. Nakaturog ka na pag-ulpot ko. Tapos mga sagpari dayon. Nga, kuwan ka, buwaon ka. Kita ka na naka-record cellphone. Kita, ha? Alas 2. Nagbibinuwa ito nga cellphone. Diri ito tama. Kita ito oras ito. Ano brand ito nga cellphone? Jesus! Ensayo pan cellphone. Tacloban, Palo, Tanauan. Kay ano may tarpaulin nakabutang ha ligid karsada? Persona non grata nga mga sikat nga party list. Ano karugsigngon hiton? Oh, naku. Actually, mga pro pa ito, propaganda. Party propaganda. Ako, ano, inin, pasensya na, pasensya na military. Diri gad kita, ako, diri ako, kuan, diri ako inin membro hiton, hinin New People's Army, CPP-NPA. Diri kita membro hiton. Pero iton akon, kun iton propaganda iton iyo, pagkususugaron ito nga propaganda ba? Diri naman kay iton mga tawo, kita normal iton mga Pilipino, mga jihadista kita. Di ba? Ginduduri mo ngani iton kuan, iton usa nga butang, yung pagpinakarautan, do, naduri liwat. Naduri lugod ito pag, ano daw, kay ano daw ipipinakaraot ini? Di ba? Oo, oo. Iti ba lugod na, nasungro na, nasimpatiya lugod. Nasimpatiya lugod. Oo. Oo. Ako, factual la. Oo. Di ba? Bisan ngani iton pagtag hiton usa nga kuan nga terrorist groups. Pasensya na, ha. Kinahanglan istudyohan ito anay maupay. Di ba? It basehan hito, makikita iton tawo acceptable nga gud man ginhimo hira nga terrorist organization tungod nga sugad hini iton kuan, di ba? Iton mga nahihinabo. Diri pinaagi hin propaganda. Kay kun ipropaganda naton, 50 anyos na ini nga kuan, ini nga rebolusyon, nga pakikipagbisog, ini na diha aton nakabugkiran nga mga kabugtuan naton. Mahalawig pa ini. Mahalawig. Ngan, Unless nga diri naton makikita, matatanog hin maupay iton problema, kun matipaw na pagsulbar, harayo kita hin kuan. Ikaduha, attorney, baga siring pa nimo, diri nga sympathetic kita, yes, no, di kita na simpatiya. Ano nga grupo. Ini ba, factual, ngan ini, nakikita naton it sitwasyon nga, sorry gihapon, nga dihi ha militar, ha AFP, or nga dihi ha gobyerno. Pero nakikita ko, attorney, waray coordination. Nagkakalad ba, oh, kita ka. Bubunyagan in usa nga party list. Oo. Bubunyagan in usa organization nga left-leaning, inin leftist, sympathetic nga diha left, et cetera, et cetera. Anay, hin-o it siya niyo giniinsulto nga di kita party list? Hin-o it niyo siya giniinsulto? Di ba't gobyerno? Kay ano? Ay pagsiring nga, kay ito, recognized, ito ira, legitimate na party list. Kuan ito, legal ground ito. Palit, kung masiring ka nga ini nga party list, kuan ini, inin komunista, ini nga party list, sympathetic ini nga grupo. Anay, hin-o it imo gin-question hito dida? Nga kay ano nga aada it hira dida, ira existence aada dida. Gobyerno ni mismo it imong question. Exactly. Kay aada hira tiyan na exist hira. Gintugutan gud hira nga makandidato. Correct. Ngan may-ada hira representative. May representante hira didto, kuan, didto Kongreso. So, dapat manginginano anay kita, sa ni pamamamasadas anay kita. Kay once magbuliw ka ito nga pahayag, nga ini nga grupo, leftist, anay, hin-o it im gintira ito, di gobyerno ngahaw. Exactly. Second, masiring, persona non grata. Hin-o it makakapugong pananglitan ini nga usa nga individual or grupo individual nga adto mga leftist gud man magkasulod nganhi ha Tacloban, pwede pa nga tira magpa-picture didto tarpaulin, magdurupa. Oo. Katapos, igpo-post nira, sa Facebook. Amo kami persona non grata. O, tam kabutang, adi kami tungod didto tarpaulin. O, di dako na insulto. Hin-o it mainsulto agin ito? Himan Ingo, para sanggot. My goodness, Himan Ingo nga para pananggot, Karindo, nakabasa ito. Persona non grata, siring niya. Ano iton nga persona non grata? Di man na kita nakakasayod. Makana, ano ito nga persona non grata? Ha? Waray man ito tutdo man karidwan kami. Porbida. Mas dako duro nga insulto nga it dida nga iyo tarpaulin, magdurupa it iyo ginsisiring nga persona non grata, katapos i-post. Ikuan, i-post. Ano nakapapersona non grata, ira nga adi, oh, klaro-klaro, nagdudurupa dat iyo. Okay, ini pastilan. Good eve, mga kuya. Kinsa may mopalit diha sa Tacloban? Og ano? Bao. Bao? Kay Pila man ito kabug-os ka ng bao? Bao. Oo. Kay magdala ako, basta mahalin lamang kay daghan diri sa Hingatungan, Silago. Oh, da. Si Rito Boy ini. Pagdanga di sa kuan, DYBL, kay among buhian diha sa kuan, diha sa among, unsay man ngan diha sa kuan naton? Aw, diha luyo. Oo. Kuan, tawag ito, swimming pool? Swimming pool. Maaram ka rito, boy, kumbaga bao la it imo, damo. Damo it bao didi. Nagbibinao-bao. Sige mo, turo takmo. Nagpapakabao-bao ka, Ginoo ko rito, boy. Good evening, Attorney Abet, Kuya Rindo. Kompleto gud adlaw. Basta nakabati iyo, Mauricio Bulsay. Paki-shout out daw. Kanda Patod Liluan, nga Mana Leti Custodio, always hiya namamati, 819 kilohertz, DYVL, Tacloban. Attorney Abet. Diri, Palo na kami, ha, di na kami Tacloban, ha. Hain dapit it im law office? Sa ini im sangkay ba? Nagpipinamili it im law office. Kuan, di alam mo yun, ini, may Suzuki Motors. Oh, kalab-an it Marasbaras, Tacloban. Oo. Oh, bilnga la dida. Good day, mga idols. Kindly air my advance birthday greetings to Gwen Gabriente of Pastrana, Leyte. Uy, advance happy birthday. Sa ano ito? Celebrating her birthday tomorrow, November 14. Greetings from Mr. and Mrs. Absalon Gabriente and family. Thanks, mga idols. More power forever. Okay. Good eve, Attorney Abet ngan Rindo. Didi ha Barangay Bilibul. May-ada Barangay Bilibul. Bilibul, ha, kuan ito, Burauen ito. Burauen, oh, Burauen, Leyte. Bilibul, isda ito, di ba? Oo. Makaradlok na kun anhi naman bumagyo ha aton. Kay? Kay sobra niton pagkinuha hit baras. Magtatampo na it Daguitan River ngan Marabong River. Hin-o it angay manginano hini? Aw, sumala. Sige daw, maupay ka pakiana it mayor niyo, pakiana it mayor niyo. Sadang manginano ini. Oo. Sige daw. Pakiana it mayor niyo. Maiha naman ito nga mayor dida, lago daw, ano? Sige daw, pakiana niyo. Nagsusurusalyo man la iton. Good PM, sir. Napakiana gad la ako. But module mga kag-anak man an nagsusurat, nag-a-answer an mga anak. Adto nagdudurudlogon la, nag-iinuyag la. Maupay ba iton hit mananabo? Maupay ito may exam unta, best, basi usa hin kabulan. Salamat, San Miguel, Leyte ini. Ugod man ano, mga nanay tanan nagbaton it mga module. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abit. Makapoy na gad pagpinanhimo hit module. Kay ambot ginkain it DepEd an budget. Dapat, diri an teachers it nanhihimo hiton. Tikang pagtikang han K-2 120. 12. Alagad K-2 120. May mga subject nga waray pa bis usa ka kopya nga module hard copy. Hala. Ini. Diri, may-ada man hini mga module sa DepEd. Di la maaram kun nagpasingay dito, kun gindara ito nganhi. Kay di ba, may-ada man hira mga kuan. May-ada gud mga supervisor, division supervisor for each subject, Karindo. Di ba? Division supervisor for math, for science. So, ganito, may-ada man hira dida. Di ba? Nagpipinangano ito nira. Mga idol, upay gab-i. It nga bao. It nga bao. Oh. Buwa ito. Kay? Nga nakakatambal hit may hika. Kay ak ngani, nakaon hin bao. Nakakapanindog kuno ito han mga nanluluya. Han mga nanhihilay na. Napatindog, Karindo. Ak ngani kuno nga nakaon ak hin bao. Ginhihika ako. Oh, pero kumusta nimo dati ubos? Ha? Kay amo kuno iton. Baga ginlalaga la kuno ito, Karindo. Oh, ito. Ito. Lalaga la kuno ito. Oo, tapos amo ito, ginhihigop kuno ito sabaw. Oo. Amo kuno ito, mga napatindog kuno mga magluya. Napahaglaban mga haglipot. Taga bao. Good evening, mga kuya. Napakiana kay didiha pangna, tag 40, balikaw, balikan, 80, an maupay namon buhaton. Salamat, mga kuya. An kuan ini, mga ano ini, mga habal-habal. Oh, ito. Oh, pangna, ini, ini Carigara, pangna. Actually, waray hiton kuan, waray ano ini, waray regulation. Ito? Karindo, oh. Waray regulation kay waray man, di man ini hira kuan, di man ini hira recognized nga public utility vehicle. Oo. It munisipyo siguro, kun nagkukuan hira, nangangaro hira hini hin lisensya or permiso, pwede hira mag-ano, pwede hira mag-regulate, di ba? Oh, pero manginahanglan la ito hin kuan, hin municipal ordinance, di ba? Ini siguro ginpapabay-an na la ha iyo mga namamati, ano, tungod nga additional income gihap iton kuan, ito nga nananaghabal-habal. Pero an nadadarahugan liwat, adi la it nga mga pobre nga intalon napakadto bungto kay manmemerkado, sakto la liwat iton kwarta na babawasan pa. Dako ito 80 pesos nga kuan. Bawas iton, ay, oo, so, ito, may-ada 500, madara ka ngadto. Yana naman, di. Di na kompleto, di na 500. Oo. Kun iba nan di naman pwede na makadto ka bungto, 100 na it imo kwarta. Ay, sus, magbabaktas, bisan ka magbaktas iton 100 nimo, pag-abot nimo ngadto ha iyo balay, makapalit ka hin burot, 80 pesos, pag-abot nimo iyo balay, butod. Good eve, Karindo, Attorney Abet. An taburete, oh, may-ada sandigan, kahoy. Okay. Ngan baga ano, nagsisiso. Ngan paluyo, iginsaray an kamot ngan masandig. Okay. An bangko, halaba. Kun ano kahalaba an lamesa, amo kahalaba an bangko. Okay. Ano man it ak pinaskuhan ha iyo nga duha? Ano nimo ngaran? Si Totoy ini. Totoy Bato. Bagay Totoy la butang didi. Yeah, Totoy Bato. Say, may pinaskuhan kay kabaraka. Oo, may-ada iton. Stall, pwede three an tiil or upat. Waray sandigan. Lingkuran, may-ada hiton sandigan. An bangko, halaba iton, pwede lumingkod, tulo ka tawo or upat ka tawo. Good. Oh. Tama, no? Oo, tama. Good eve, mga kuya. Ad kami ha dagat, namumukot. Ad usa nagtitinawa. Dako it May dagat kamo dida bitbit nga radyo. Oo, di ba ito nadara radyo? Oo. Man mahulog ito radyo, Budoy, dida ha dagat. Paya kay kuan niya ni ito hin, kuan hin asin iton dagat, eh, matunog. Good eve, mga kuya, adi na liwat akon darling nga hi Raul namamati hit iyo programa nga Balls, ay, Balls, BALLS. Kay marisyo gud kamo na duha. Thanks han pagbasa, tikang hini ha Aslom. Barangay Aslom, Malangalang. 2 minutos ug sama alas 7 gabi, pahinumdumanay. Bullseye! Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-Safeguard Wash, germs matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-Safeguard Wash, germs matutudas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-Safeguard Wash, germs matutudas. Magkakalapit man o magkakalayo, dama ng buong mundo ang tibay ng samahang Pilipino. Tanduay Rum, world's number one rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Stay home muna tayo with Tanduay Rum. Drink responsibly. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Joy Dishwashing Liquid. Iwas germs, iwas sakit. GSM Blue, just chill and enjoy. An Department of Budget and Management o kon DBM amo maghahatag hin pasiurog para mabuhian an nahabibilin nga 1.9 billion pesos para karan yana nga tuig calamity fund para ngadton mga lugar nga grabe gin-igo han magkusog nga mga bagyo. An Budget Secretary Wendell Avisado nagsumat ha mga periodista nga may-ada 3.6 billion pesos dida han 2020 National Disaster Risk Reduction and Management Fund o kon NDRRMF nga pwede pa gihapon mabuhian o ma-release. Pero an Department of Public Works and Highways o DPWH amo it makakakuha hin 1 billion pesos. Labaw pa ini han kanan Office of Civil Defense, 182 million pesos. Lugar it nabibilin nga running balance, 1.9 billion pesos. Hi Avisado in matuod nagsumat nga it nabibilin nga balor in pwede mabukal san largo para mabaton an danyos dara han mga bagyo Quinta, Rolly ngan Ulysses. An 4.1 trillion pesos nga 2020 national budget amo in iginpapinid in total nga 16 billion pesos para ha NDRRMF. Diin an bulto hini bali 7.5 billion pesos nakakasakop ha National Disaster Risk Reduction and Management Program o kon NDRRMP. Oras alas 7:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Joy Dishwashing Liquid. Iwas germs, iwas sakit. GSM Blue, just chill and enjoy. Make every wash a safe wash with Safeguard. Whatever your laundry needs, Pride Detergent is all you need. Buong araw araw sa opisina. Pag-uwi, haharapin pa ang labada. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin magkuskus. Kasi feeling ko, di sapat ang detergent magtanggal ng dumi't mantsa. Kaya, misis, all you need is Pride. Pride Power Wash, specially made for washing machines. Kaya tama ang bula. May stain-away formula na effective magtanggal ng dumi't mantsa. Bawas kuskus sa laba. Basta washing machine, all you need is Pride. Pride Power Wash Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Feel mo, feel mo pa, feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code i-send. Pwede ka manalo. Panalo everyday, every week may sampung 50K. At grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang load, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020, per DOH FDA CFRR permit number 0737 series of 2020. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Bear Brand may bag-o na, Doble Pack. Mas barato hin 2 pesos kontra han swak ha bag-o nga Bear Brand Doble Pack. Bag-o, Bear Brand Doble Pack. Mas barato hin 2 pesos kontra han suggested retail price hin duha ka baso hin swak. Kanan duha na ka baso, 18 pesos la. Palit na ha suki nga tindahan. An Bear Brand may bag-o na, Doble Pack. Mas barato hin 2 pesos kontra han swak ha bag-o nga Bear Brand Doble Pack. 18 pesos is the suggested promo price. Savings based on suggested retail price of two glasses of Bear Brand Swak. Promo runs until May 1, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0569, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat bahin, Smart Dishwashing. Smart linis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawali't kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number one na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat pahid linis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Nagtan-aw ko sa kalendaryo, hapit na sagdi an Pasko. Tungod sa akon kabisi, wa lang ako hibaw imulan. Gagin pa rin in Cebuano. Pinanginop la kita han kuan. I'm dreaming of a white Christmas. Just like, you know, the Just like the ones I used to know. Oh, otro liwat ngani, ah. Where the treetops. An taburete, ordinaryo la ito nga lingkuran, nga may sandigan, pero uway. Oh, uway liwat okay, iya. Liwat ano, ha? Oh, depende, baga gana. Oo. An bangko, ano man an bangko? Waray niya baga magsumpay. Oo. Good evening, sir. Napakiana la. Tama ba nga tigda la kuhaon it usa nga tawo Bisan waray pa resulta kon positive na hiya hit COVID, 10 oras pa gud hit gab-i. Bangin siguro, ELISA ini hiya nga baga, kuan, ano la, baga, ano ito? Baga nagdali-dali la, baga pag-uli ba? Waray sumunod han protocol. Posible ito. Actually, ito naton kuan, ito naton, may balaod kita. Iton quarantine law, ano? Ngan han kuan, an aton Bayanihan to Heal as One Part 2. Oo. Oo, may-ada hiton mga kuan, may-ada ini naton IATF, poder hiton pagsugo, hiton ano. Labi na kon suspected, tikang didto ha iba nga lugar nga damo iton kuan, iton nagpapositibo hin COVID-19. Tapos baga tumigda la hiya pag-abot, waray hiya baga sumunod hin protocol. Sugad-sugad ha Palo, karidto, umabot ngani ha Palo nga, kuan, nga inin, magpasipara ka la dayon umuli ngadto iyo balay. Oo. 2,000. O, 2,500. Okay daw. Oo. Di ba? Amo ito dayon iton kuan. Tapos, pwede ka pa gud mapriso. Baga daw, ano? Oo. Sige. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Siguro, diri na ako ginhihigugma hit akon kag-anak. Kay ano na liwat? Kay last evening, gimbusaan. Gimbusaan ako. Nasiring ak nanay, haros na daw ako ighatag ha iba nga parents. Kay? Budong la kamo. Kay, ano, budong la kamo kay naabuyon it akon tatay. Pero diri ada maabuyon it POPCOM kon mapakiana kamo ha ira. Kay? Ambot baga amo niya baga kuan hini. Diri maabuyon it POPCOM. Oo, nga haros kuno ginhatag na. So, kay bangin damo na kamo nga magburugto. Tapos mga pasawayon pa gud kamo. Mga pasasagwakon, diri kamo nabulig diha iyo balay it mga trabahoon. Pag-abot hin mga panhugas it pinggan, nag-aaragway na kamo. Susuruntokay pa ngani kon mahugas it pinggan. Di ba? Pwede na iton lantugi na iton. Di ako pala nanhugas kagab-i. Ako kang kulop. Yana ako na liwat. Kanina na ako nanhugas. Yana ako na liwat. Yes, kaya sukot iton, it mga panimalay. Oo, sugad iton. Amo, chasing, kadamo-damo la niyo. Oo, tas Papaturutoklim pa kamo. Ito ni ba, lalaksyon pagkakaon, ngani, no? Ala pa, das nadalagan dayon. Sige, oo. Batsi, batsi, oo. Di ba ito, baga kaon-kaon, baga paklar ko notebook, baga basa-basa, baga basa-basa. Ay, paglinabot ko ka nag-study. Okay. Kaon man pagapanhugas, human na it baga pagbasa. Ito. Maupay nga gab-i, mga sir. Ini nga napakiana gad la ako ha iyo. Ano ito? Kamaihan na nga panahon, sir, ngan hi ako usa nga senior citizen, waray pa hi agom, mas ma-5 years na nga mga sir. Puro la saad. Kadamo na ako pabalik-balik ha DSWD hit Julita ngan napakadto na gihap ako ha region, sir. Aadto na gad tak ngaran ha master list. Siring nira, aadi daw at problema ha Julita. Kay okay naman didto ha ira. Ano gud it problema? Mga kuya, maupay nga gab-i, may-ada gad la ak hangyo hin usa nga lagas nga babayi. Oy, sino man to? Porlos. Hi Porlos ada ini. G Porlos. Oo, nga adi kon ha Porlos. Nga may niya anak nga usa. Waray pa mag-Yolanda, nalungon la an anak ha ira pag-Yolanda. Nalungon la an anak ha ira pag-Yolanda, gin-ayad-ayad han anak an balay. Okay. Kahuman, ginpaiwas hiya nanay, ginbalayan la hin amo-amo la hin balay hin ayam. Kairo man, ano. Masyado ito hin kakuan nga anak. Anong tawag ito? Tampalasan. Tampalasan. Diri iton maupay. Kun ano iton imo ginbuhat ha imo kag-anak, panumduma, idoy, iday, amo gihapon it bubuhaton ha imo hiton imo mga anak. Di ba? Asya na. Adi pa han akon, sir, ha iyo kadungan nga pakiana, sir. Waray ko man kinukubra nga pensyon, waray ko ngani natapos elementary la ngani ako. Sige tak pabalik-balik ha DSWD ha Julita, sir. Ini tak ngaran kon pwede, sir, ayaw, diri ko kinahanglan, ayaw la ngaran tak ngaranan ka gad, sir, Julita Capilos Cruz, Julita, Leyte, sir. Kay ano, para at least mabaro iton kuan. Mabaro iton Julita. munisipyo. Ada hi Mayor, former piskal, hin-o mayor na kuan? Julita? Julita. Oo. Oo, dati ini nga piskal. Ba daw kay maabtik iton, di kay iton papabay-an. Ha? Good PM, Rindo ngan Attorney Abet. Concern la ako. Okay. Iton kampo ba ha mga army or CAFGU? Di ba bawal pagdara hin pamilya? Labi na kon may mga anak. Kay simba ko mahitabo, maaram ako kon hain iton namula. Please don't read my number. Waray ako, kuan, waray ako idea about iton, kuan, ano, iton mga, iton military personnel nga nagdadara hin pamilya. Pero kon ha sakob hin kampo, diri ada. Pero iton iba, nakadi ha gawas. Ginbabali, gindadara nira it ira pamilya, ira asawa. Kay para diri hira baga na nakukuan ba, inin baga na binuburyong. Oo. Kay labi na kon sa tagrayo, mga taga-iba nga lugar iton mga sundalo. Nabuburyong man ito ra gihapon. Oo. Sugad kon kauyo, kauyo, narububuryong man ini. Oo. Mapakiana gad ako, Attorney Abet. Ano it karuyag sidngon hit tinukob ngan kinagat? Salamat. Iton kagat, lagi daw kay, para iton nangangagat, ano ito? Iton misay, oo, iton ido, iton tawo. Di ba? Amo it nangangagat. Labi na kon tawo it kumagat ha imo. Okay daw, oo. Kay upod ito it rasa, ngan iton sakit. Di ba? Iton tukob, it nanunukob, mga insekto. Aha. Di ba? Oo, like iton halas, iton halas natukob, di ba? Oo. Iton, ano ito, iton buyog. Di ngani iton amumuong. Natukob ka na amumuong, kari. Waray pa, baga napahiranat man kuno iton. Kay hinhiranat ako ito. Kay purbida it sibo ito ba daw? Diri ka iton undangan na sa nga di ka nadadakop. Ala, gud, ano? Matindi it amumuong, ano? Oo, iton bukot. Amo iton natukob ito. Iton lapinig. Iton, nakagat ak hin lapinig. Oo. Oo, marasa. Baga ginkikirikutan ito. Pero kay bulong kuno ito hin kuan, hin mga arthritis. Ay, nala. Bulong kuno ito hin arthritis, Karindo. Isus. Pakagat. Matumangal ka na lang medisina. Totoo, nagmaotro. Pati kuno iton kuan, iton hamtik. Oo. Papakagat. Bulong kuno iton kuan. Otro gihap iton. Hin ano ini, hin arthritis. Mga kuya, san-o daw la ma-release 4Ps ngan pangaon kita? Adi manok na, ano to? Manatyo hinatukan. Ano manatyo hinatukan? Upay ka pa kay may-ada ka hinatukan nga manok dida. Kami talon, tilam-tikam la kami dinhi ni Kuya Rindo. In-imagine la kami. Imagine la kami, pastilan. Kon ano it rasa it manok. San-o daw la. Ano di? Good eve, attorney. Ma-ask la unta ako. Taga Abuyog ako. Okay. Tam ginuukyan nga tuna, ginpapaiwas kami. Okay. Ini nga tuna, ginpaukyan han ak-agaron, tas pinatamnan hin mga prutas. Okay. Saging, lubi, pero di pa nabunga. Okay. Saging pala. Ginbaligya han nagpaukoy ha am. Wa kami pasabta nga ginbaligya. Okay. May karapatan ba kami hito pumaltas yana? Kay pwede pa kami magdepender, bisan diri an bug-os nga lote an natugunan la han ambalay. Kadto anay kamo ha kuan, ha DAR, kay human gad la Department of Agrarian Reform, ano? Pa-recognize kamo nga tenant kamo, kon maiha, labi na kon maiha na kamo ito dida. Kay not necessarily man nga rehistrado iton kuan, iton naukoy dida ito nga tuna. Kon hira ito nagtatanom didto, hira ito nag-aasikaso nga tanan. Tapos inin, maupay it baga sabot-sabot nira ngan hiton kuan, ngan hiton dati nga tag-iya. Oo. Manggad la, i-recognisar kamo nga tenant. Kay kon i-recognisar kamo nga tenant, ibaligya nga iton usa nga tuna, upod ito iton tenant pagbaligya. Upod kamo ito. Nga diri it nangangulugan nga kon, ano tawag ini, pag-recognize sa iyo nga tenant or saup kamo, yana kamo may ginsyaop, diri. Yes. It paginsyaop, anhadi pa. Anhadi pa. Oo, diri kay yana la kamo magigin syaop. Ngan diri kamo saop-saop nga naghihinangad la kamo pagkahulog iton lubi. Asya man. Oo, diri kamo ngani naghaharas-haras dida iton tuna. Damo ba it sugad ito, attorney, nga na-claim nga syaop, pero badaw. Naghihinangad la kun san-o mapupurak it lubi. Good eve, greet la ako han happy birthday kan Randy Inocando. Tikang ini hin iya Auntie Lawrence ngan mga patod. Aslom Alang-alang. Thanks, mga kuya. Good eve, attorney ug Kuya Rindo. Nagpoproblema gad ako nin ak asawa. Kay? Kay dili naman ako padulogon magabii. Kay? Jesus. Kay ba, baga maunot-ot ka na. Di ka baga nagkukurukarigo, okay daw. Tapos baga pagsasaka nimo it balay, di ka na nahihimsaw. Lutakon to nimo tiil. It im singkadol, siring pa man an akon lola. It im singkadol, lutakon. Ayaw din pagsakanay. Mapadurog ha, imbis it im ayam, diri madurog ha. Importante, baga pag-abot mo ngayon didto ha balay, kung may-ada kariguan didto ubos, karigo dayon. Ito. Oo, karigo. Tapos baga pag-exercise adto man. Oo. Oo, tapos patahap, baga haps pata, kala haps pata. Oo, baga pagsaka ngadto iyo balay, baga, mga kung kala, "Hi, sweetheart, hi, honey," di ba? Oo, tapos baga, may-ada ka kontrol, baga dara nga, baga iton pinitlo nga kuan, ano ito, iton bukad iton, ano ito, iton harupay. Oo. Oo. Kada mo, bukad ka na harupay pa gud. Oo. Masing ka, "I love you." Oh, I love you, kala. Iti bala ito, attorney, labi kumbaga, may-ada na hi mister baga, di, kunaros, di ka mag-asihon. Iti ba ito baga, nag-inagi-agi, nag-inagi-agi, baga nakakuan la, baga nakadaster. Oo. O, baga pa la iti mister, adi yan, nagpipinamati it bullseye. Baga natutok pagpinamati. Maagi misis, baga nakadaster. Paglalabay, baga di man inaasi. Baga maotro it baga pag-aagi. Oo. Sige la it baga inagi-agi. Baga waray la. Baga paghangkop, masi ko, "Agi ka man, atot mo. Dito, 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 baga sisikong ka pa gud. Karigo anay didto, diri ka man nagkukurukarigo. Pag-toothbrush, pag-toothbrush." Didto na gud. Mamaon ito nimo baba. Kanina ko pagminama, di ka nga nagtu-toothbrush. Good eve, attorney Abet. Mga mamingaw ako didi Tacloban, tak balay. Kay ano? Kay uusa la ako. Ha? Pwede ak makaaro hin pamasko ha iyo. Hi George ini. George. Han Canislagan. Han Canislagan, attorney. Tacloban, di Canislagan, di ka didto Tacloban. Balit, anong, oo. Waray, Canislagan na Tacloban. Binuwa ka naman namon, George. Ida ka, George. George ka gud. Kuya, an taburiti may sandigan, an stool waray, ito sandigan. Correct. Tama. Oo. Hi Diana Alais nga lang, pa-shoutout po ako ha Alais family, Barangay Kapilihan, San Miguel, Leyte, from SK Chairman. Yun. Good evening, Kuya Rindo ngan Attorney Abet. Alayon pagsangpit kan Mayor Pel ha Tanauan, ipanhatag na ito nga 20,000 nga balance han kanan totally damaged han Yolanda. Kay siring han Africa government, sobra-sobra adto nga salapi. Tapos maya kan DSWD nga tag 10,000 la kay para magsarahid. Salamat. Well, ini actually, pakipag-dialogue kamo. Yan. O, dialogue kamo. Kay ini yana nga ginme-mention. Ginmention ini namon ha media, no? Diri kami maaram kun ano it rason hini, ano it tumong hini. Di ba? So, para hi kamo mahibaro kun ano iton tumong hini. Kay bangin liwat ini baga may pinanhatag na karindo. Di ba? O, di kita na, kuan, di kita inin na, ano, binisit na discount. Di kita baga inin, ano di, baga ginbabaliw.